Voy a leer tus, voy a leer tus 7 notas más. Solo tú sabes cómo hacerme llorar. Bueno, sé que, y bueno, sé que esto no lo leerá a nadie. Que me voy de aquí, que volví, y por ciertas cosas, y que me voy como hace unos meses. Volví con otro nombre, Rachel, y otra actitud, y terminamos todo lo que ya no queda. ¿Por qué luchar? ¿Por qué llorar? ¿Y por qué sufrir? Que nunca quise que mi orgullo rompiera con todo, más bien el de ambos. Que si me odias, ódiame. Que si me olvidas, olvídame. Que si esa es la sexta vez que lo haces, hazlo. Que te pasaste, que dudaste del amor que tenía por ti, joder. Una niña buena, un chaval de calle, que yo me pasé con todo, con todo. Me pasé con lo de niñando, cabrón, y tú con llevarme de todo. Que me has dicho que no te vuelva a escribir, pero tengo que decirte que me culpas de todo. Y yo, sabes que esas vitaminas ni las olía. Llorando, llorando la almohada, te amo. Y soy un imbécil por hacerlo. En cambio, tú, Miguel, me odias. Todo esto, flechita a la izquierda. Todo esto, flechita a la derecha. Escrito por Mar, con corazón de reacha. Debajo de una almohada, como antes escribí al amor de mi vida. Si lo lees, no te rías, te lo agradecería. Pero las empezaba a tomar, no sé si fue, no sé, por lo que es, no me puedes culpar de todo. Te repito, quien se las dé, me las ligo a todas. Oye, tú me ves a mí y piensas, chica, estás loca. Pues sí, tío, que me voy. Ni te preocupes, que no te seguiré, ni te montaré un pollo, no. Vale, que te avergüences de mí, al menos me quede un poco de dignidad. Que tú has jugado con fuego, ¿sabes? Con esos pedazos toshacos, te amo. Y esa pregunta que respondí con un sí soñador. Pero me diste, que sea lo que sabe el cielo, que tú me diste y el puto suelo, tío, que sé que me has olvidado. Ódiame si quieres, no me hables si quieres, total, una más, ¿no? Si tú pensaste alguna vez que serías al 16, equivocado, el primero y único, que el 7 de marzo comenzó todo. Qué pena que ni siquiera podamos haber cumplido un año. En fin, tú tendrás otra fecha, yo que sé, un 21 de cada mes, y para mí siempre será el 7, que tranquilo, no hacía falta que me bloquearas, que todo, que eso ha dolido. Que admití mi fallo, pero por lo que veo tú no. No te deseo lo mejor. Ya que lo mejor era conmigo. Pero te deseo algo, algo bueno. Recuerda, nadie te querrá como yo. Por eso solía decirme, yo siempre me acordaré de todo. De cómo aposté, aceleré, apreté y nunca ralenticé. Que me voy y te escribo esto aquí desde unas notas llorando a un compadre. Si quieres matarme, me tienes delante, que me despido.
así de ti, ya que no quieres verme ni en pintura, qué raro, ¿no? La del orgullo llorando, que sepa que te quiero, pero tú, que sepa que te quiero, pero tú a la perra, ya que no, me ha dolido mucho. Esas fueron tus notas. Yo no sé cómo caí, porque he vuelto a llorar por leerte. He llorado ya más de 6 veces. Nunca pasa. Solo tú sabes cómo hacerme llorar. Secreto que te llevas a la tumba. Jugarse. Me va a poner a llorar como un niño tonto. Yo sigo escribiendo. Ya me voy a cansar de escribir, pero sigo escribiendo. Y te voy a contar una cosa. Parece que nunca llevo a hacer una foto, ¿no? Yo me meto a tu Facebook. Me bajé casi toda la foto. Tengo casi toda tu foto. Pongo. Pongo 10 canciones aleatorias y todas tus fotos también las pongo, y con eso me duermo. Antes era cada noche y ahora ya me puedo controlar. Te cantaba, te escribía, soñaba, despertaba con la almohada al lado. Eso me enojaba contigo. Las veces que peleábamos, yo hacía cagar el teclado, la guitarra. Pero sí, nunca dejé de quererte. A pesar de la pelea, nunca dejé de quererte. Me quedé viendo tus fotos, la pasé al celu, las canciones de las que me enamoré, la que me pasaste tú, la de Rafa, ese rap, algunos reggaetón, todo lo que venía de ti me gustaba. Fue tonto porque nunca lo pensé. Te conocí en un juego. Y tal vez hasta este tonto. Tal vez está muerta de risa, no sé. Tal vez esto es tonto. Pero te quedo mirando. Y parecía que se acabó, no sentía nada.
comenzaron a adquirir palabras vacías, lindas, pero eran palabras vacías. Peleábamos y no sentía nada. Era como una morfina que no te quitaba el dolor. Tampoco te hacía disminuir el dolor. Era como morfina inservible, no servía. Pasamos tiempo, era anestesia. Anestesia, me anestesiaba y me quedaba todo el día tonto. Hacía cosas que no hacía. Chiquitita, 13 años. Ahora te estoy llorando, pero ayer no, ayer era tan diferente. Ayer fue ayer por el pasado. Te quedaste ahí en el pasado. Mi presente, ausente, en mi cabeza siempre. Pero tal vez ahora no te quiero, pero cuánto te quise. Y ahora mismo pongo tu foto aleatoria y no me canso de verla. Viste toda mi ilusión del mes de enero. Fue contigo cantar con la voz quebrada y el piano. No sé, era mágico. Tenía una foto con el perrito, hay un perrito ahí, un café. Pensé que era un peluche. Volteé la foto y era un perrito de verdad. Mi niña, mi cielo, la razón, interruptor de luz, el chocolate, tus labios, todo me gustaba de ti. Y hay una foto con tu amiga. Y ese ojito, de verdad yo me enamoré de eso. Que cómo no enamorarse de esos grandes ojos finos, pareciera que ocultaba la luna, como si la luna viviese en esos grandes ojos fijos. No sé, es de noche y lo siento inmenso, siento una noche inmensa. Tú no estás aquí y es más inmensa aún. Puedo gritar para afuera, nadie me escucha, nadie me va a escuchar. Siento frío, tengo miedo porque me condenaste. No sentí ni voy a sentir nada por nadie. No voy a volver a sentir lo mismo contigo. Lo mismo que sentí contigo. Y tus ojos, los dibujé, nunca te pasé la imagen. Los dibujé, lo tengo en mi cuarto pegado a una pared. Mi hermana me dice que eso, ¿quién es? Yo le digo que un anime, un monito. A veces mi hermana se va a acostar conmigo por fiar nomás, por tonta. Y le mando acertijo, como tratando de decirle, tengo a una niña a distancia, la quiero tanto, que daría mi vida, que podría correr, gritar, cantar, soñar, que por mucho tiempo fue mi ambición, la gran ilusión. Le decía cosas así a mi hermana, no entendía.
Qué tonta. Qué tonto. Te veo ahí. 13 años. No te creo. Tanta piel. Te comería entera. Ojalá pudiera tocarte, abrazarte. No te dejaría. No te dejaría ir jamás. No sé. Tengo la voz grave, grave. Me quedé pensando en lo que leí, en lo que te leí. Y no. Hoy día 4 de marzo. Encerrado aquí en mi pieza. Recordando el fin de año que pasamos. Tomando un poco. A ver si el brindis se lleva algo de eso. A ver, los sentimientos que derraman. Que se caen por mis ojos. Se está llevando tanto de eso. Y te veo en la foto sonreír. Y no sé, solo tu pasado podría competir con la belleza de una foto de ti, de usted.